Nyob zoo ib tsoom phooj ywg cov saib cov mloog tias tsoom niam txiv nyob rau saum huab cua no na. Ntawm no kuv yog Nkauj Mais tus niam laus na. Nkauj Mais lub neej ces mus ua nyab raug niam pog txiv yawg tsis nyiam ces nkawd niam tub kuj raug lawv muab xa tuaj nrog kuv niam kuv txiv nyob txom nyem ntsuav li qhov nej pom no xwb ib tsoom me phooj ywg. Ces txij thaum lawv xa kuv tus niam hluas Nkauj Mais tuaj rau niam no ces twb muaj li ib lub hlis ntau los yog tias yuav muaj ob lub hlis ntawd lawm na, ces kuj tsis tsim nyog ho yuav muab coj los hais, tiam sis hais no los kuj tsis yog tias yuav hais lawv tej qub lus qub teeb meem na. Ces nyob rau zaum kawg lawv xa niam hluas Nkauj Mais tuaj rau tom qab no na yom, ces lawv tuaj hais cov lus kawg no ces lawv kuj muab thaij me ntsis thiab, tiam sis kuv cov txiv ntxawm lawv kuj tau hais tias ncauj lus muab hais tag xauv tag lawm tsis pub ib tog twg yuav hais ib tog twg lawm ces kom ho txhob muab cov video coj los tso lawm no ces lawv kuj tsis tso na yom. Ces Nkauj Mais niam pog rov qab mus txog tsev ces Nkauj Mais niam pog kuj tau mus hais tej lus hais tias muab qhov yog coj mus hais ua qhov tsis yog, muab qhov tsis yog coj mus hais ua qhov yog lawm thiab na yom. Ces kuj yog muaj tias Nkauj Mais niam pog ib tug niam ntxawm lawv cov Hmoob Vaj na yom kuj hu tau, kuj hu rov tuaj qhia rau Nkauj Mais. Ces nag hmo Nkauj Mais niam qhov hu tuaj qhia rau kuv ces kuj yog lawv niam qhov qhia no rau Nkauj Mais ces kuj yog hnov niam pog tseem niaj hnub mus muab nws hais hais li ntawd no na yom, ces nws kuj tu tu siab thiab no na. Ces kuv hais li no na yom, kuv yuav teb li no na, ces nej ib tsoom me phooj ywg nej txawm tau pom tau hnov los ho pab muab xa muab share kom mus txog rau Nkauj Mais niam pog es ho thim xav thiab na. Ces lawv tej qub lus tias qub teeb meem los kuv yeej yuav tsis hais lawm, tiam sis kuv kuj yuav muab hais me ntsis tias yog Nkauj Mais niam pog tau mus hais Nkauj Mais qhov phem qhov tsis zoo li ub li no los yog tsuas yog hais Nkauj Mais xwb ces kuv kuj tsis hais thiab, tiam sis nws kuj tau hais txog kuv niam thiab kuv txiv thiab ces kuv thiaj ho los hais me ntsis na yom. Ces nws rov qab mus txog ces nws kuj tau mus hais tias lawv tuaj hais txog cov lus ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd cov kwv tij ces muab nkawd cem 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 ces kuv niam thiab kuv txiv cia tau thov thov txog Nkauj Mais niam pog thiab txiv yawg no los mas yom, es cia thov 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 nkawd ob niam txiv xwb ces no cov niam muab xov tooj coj los thaij thaij, tiam sis mas cov niag kwv tij cia li muab cem cem es zaum no thiaj tsis muaj plhus muab cov video coj los tso lawm no na. Ho kuj hais ib los ntxiv hais tias kwv tij ces muab kuv niam thiab kuv txiv nkawd cem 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 xwb ces nkawd ob niam txiv cia li, kuv ob niam txiv cia, kuv niam thiab kuv txiv cia thov thov txog nkawd ob niam txiv xwb no los mas yom. Ces txij no mus ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd ces tsis muaj kwv tij tswj hwm nkawd lawm hais li no na. Ces kuv thiaj li muaj ntsis chim siab thiab kuv thiaj xav tias cia kuv ho los teb me ntsis li no rau koj na yom. Qhov tseeb tiag ces twb yog neb ob niam txiv tuaj thov kuv niam thiab kuv txiv thiab thov kuv tus niam hluas na yom, es neb twb coj kwv coj tij tuaj nrog neb lees neb lav tag tej teeb meem no thiaj tag na yom. Ces nej twb muab kuv tus niam hluas xa yam tsis muaj ib qho kev txhaum, tsis muaj ib qho kev ncaj ncees, nej twb qhib tsis tau ib qho kev phem kev tsis zoo dab tsi los hlo li. Nej thiaj li raug tau kho kuv tus niam hluas, ntxuav kuv tus niam hluas ntsej muag, nej thiaj poob nyiaj xa los tias poob nyiaj ntxuav kuv tus niam hluas ntsej muag na yom. Ces tsis tsim nyog koj tseem yuav mus txog tsev es koj tseem yuav mus muab qhov yog tig ua qhov tsis yog, ho koj tseem mus muab qhov tsis yog tig ua qhov yog na. Peb ua neej nyob no mas yus hais lus ces yus hais hum yus ces tsis hum luag na yom, ces yus yuav tsum thim xav thiab yus kuj yuav tsum hais kom ncaj lub nrab thiab na. Ces yus txhob mus muab qhov tsis yog tig ua qhov yog, yus tsis txhob mus muab qhov tsis yog tig ua qhov yog na. Ces kuv hais li no rau koj na yom, kuv teb li no rau koj na, koj hais tias kuv niam thiab kuv txiv ces niaj hnub niam no kwv tij muab cem cem tsis muaj neeg tswj hwm lawm. Tiam sis kuv teb rau koj hais tias kuv niam thiab kuv txiv lawv ces lawv yeej tseem nyob lub neej khov kho, muaj kwv tij tswj hwm lawv, muaj kwv tij saib xyuas lawv, lawv muaj siab muaj qis muaj plaub muaj ntug los kwv tij yeej tseem nrog lawv hais tias tswj hwm lawv, hais tias nrog lawv tu txoj kev ncaj ncees pub rau lawv na. Ho nyob li ntawm koj ces tsis paub hais tias xyov koj puas muaj kwv muaj tij tswj hwm koj lawm, ho xyov koj tej kwv tej tij puas hais tau koj, xyov koj puas muaj kwv muaj tij tswj hwm koj lawm tiag, qhov no ces tsis paub lawm. Ho nyob rau ntawm kuv niam kuv txiv lawv ces lawv yeej tseem nyob lub neej khov kho, tias kwv tij yeej tseem tswj hwm lawv khov kho li qhov qub na. Nws tsis yog li qhov koj hais na yom. Nws tsis yog li qhov koj hais, kwv tij tsis tau cem nkawd, nkawd tsis tau thov neb ob niam txiv na. Qhov tseeb tiag ces twb yog neb ob niam txiv tuaj thov kuv niam kuv txiv thiab thov kuv tus niam hluas na yom, es twb coj kwv coj tij tuaj nrog lav nrog lees teeb meem thiaj tag, es koj ho mus hais li koj tsis ntshai tsam nyob tsam koj cov kwv tij tuaj nrog lav nrog lees ntawd ho hnov es koj ho txaj muag thiab na yom. Ces kuv teb li no rau koj na, koj kuj hais txog kuv niam thiab kuv txiv phem tsis zoo, kwv tij tsis tswj hwm na yom. Ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd no mas nkawd yog neeg siab dawb siab zoo na. Nkawd tsis muaj tub tsis muaj nyab, tiam sis nkawd kuj yeej muaj ntxhais muaj vauv thiab na yom, nkawd yeej muaj ntxhais muaj vauv. Ces peb cov ntxhais no ces kuv txiv yeej ib txwm qhia lo lus zoo rau peb hais tias nyob li ntawm kuv txiv ces thiab kuv niam nkawd ces peb yog qhov chaw noj mov hlob, qhov chaw nyob hlob xwb. Nkawd tsis yog peb lub neej, tsis yog peb qhov chaw nyob. Peb mus ua neej lawm, mus ua kom zoo zoo, peb qhov chaw nyob peb lub neej ces yog ntawm peb tus txiv, peb mus hwm peb tus txiv, mus hwm niam pog txiv yawg, mus hlub kwv hlub tij, hlub nkauj hlub muam, ces thiaj yog peb lub neej, thiaj yog peb qhov chaw nyob. Es txawm hais tias kuv txiv tsis muaj ib tug tub tus nyab los kuv txiv yeej mloog ntsoov hais tias tsuav kuv txiv pab ntxhais mus ua neej tsheej neeg tag, mus ua neej zoo tag lawm ces kuv txiv yeej zoo siab qi qhov muag txog thaum hnub laus laus no na. Ces nyob rau ntawm peb cov viv ncaus ces yeej hnov kuv txiv lo lus zoo no qhia rau peb txhua leej txhua tus, peb yeej khaws peb txiv tej lus zoo mus ua neej. Ces peb mus ua neej laus tag li no los peb yeej tsis tau hnov txog peb tej niam pog txiv yawg los tias peb tej kwv tij yuav hais txog peb phem peb tsis zoo, yuav tsis nyiam peb na yom. Ces kuj tsuas yog kuv tus niam hluas los yuav tau koj ces koj thiaj tsis nyiam xwb. Ces kuv hais rau koj hais tias kuv niam thiab kuv txiv ces nws tsis muaj tub muaj nyab, tiam sis nkawd muaj ib pab vauv, los nkawd pab vauv nkawd yeej hlub tau tag nrho, nkawd tsis yog yuav hlub ib tug tseg ib tug. Tsis hais tus muaj tus pluag tus txom nyem zoo li cas los nkawd yeej hlub tag nrho, tsis yog tias nkawd yuav hlub ib tug tseg ib tug, nkawd yuav nyiam ib tug tseg ib tug na, nkawd yeej hlub tau tag nrho nkawd pab vauv pab ntxhais. Ho nyob li ntawm koj ces koj yeej tsuas yog muaj ib tug tub ib tug nyab xwb, tiam sis tsis paub hais tias xyov koj zoo koj li cas koj twb hlub tsis tau koj tus tub tus nyab, koj thiaj muab koj tus tub tus nyab lub neej rhuav, muab lub neej cais, ib leeg mus nyob ib qho txom nyem ntsuav. Txawm koj tsis nyiam txog kuv tus niam hluas los koj kuj yuav khuv leej txog ntawm koj tus tub thiab koj tus me nyuam na yom. Tiam sis koj kuj muab koj tus me nyuam zoo zoo ntxim ntxim hlub xyeeb hlo yam tsis yog neeg los tias yam tsis muaj nuj nqis, yam tsis muaj txoj kev hlub los ntawm koj ua leej niam, xyeeb hlo pov tseg nrog kuv tus niam hluas yam nkaus li nws tsis yog koj neeg, koj tsis muaj txoj kev hlub txog tus me nyuam na yom. Txawm koj tsis nyiam kuv tus niam hluas los thov kom koj ho hlub txog koj tus me nyuam thiab koj tus tub, mas koj thiaj li yog neeg siab ncaj siab zoo na. Tiam sis koj kuj muab koj tus tub lub neej dua, koj kuj muab tus niam hluas thiab koj tus me nyuam no xyeeb hlo nrog kuv tus niam hluas los nyob ua lub neej txom nyem ntsuav dai kuv niam kuv txiv. Tsis tsim nyog koj tseem yuav rov qab mus hu koj lub koob lub npe zoo, hu tsis tau lawm na. Vim yus twb yog tus neeg ncaj tsis ncaj tsis ncees ces yus yeej hu tsis tau yus lub koob lub npe lub meej mom zoo rov qab lawm na. Ces kuv hais no rau koj, hais li no los kuj tsis yog hais tias yuav qhuas qhuas txog kuv tus niam hluas na yom. Tej zaum nws yeej yog ib tug ntxhais nkauj ntxawm, nws yeej tseem nyob rau txoj kev kawm ntawv xwb, ces ntshe nws mus ua koj tus nyab tej zaum nws yeej yuav ua tsis tau raws li koj siab xav siab nyiam, koj thiaj tsis nyiam nws. Tiam sis kuv hais li no rau peb tsoom me niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus, peb cov txawj yug tub yug ntxhais tag nrho na. Koj los yeej ib yam, kuv los ib yam, leej twg los yeej ib yam, yeej puav leej yug tau tub tau ntxhais tag nrho. Es txawm peb tus tub yuav mus yuav tau ib tug ntxhais los tias ib tug nyab hluas hluas los txog ntua, yuav kom nws cia los khaws nkaus tau peb tes hauj lwm, peb lub luag hauj lwm los ris kiag tau yus lub nra li yus tus ua niam siab xav, yam yus tsis tau qhia mas qhov no tsis muaj na. Txawm koj tus ntxhais thiab kuv tus ntxhais los yeej ib yam, nws txawm mus ua nyab mus ua neej rau luag yim Hmoob sab tod los ntshe nws yeej yuav mus khaws nkaus tsis tau luag tes hauj lwm, luag lub luag hauj lwm, mus ris hlo tau luag leej niam lub nra yam tsis tau qhia na yom. Ces txawm li cas los xab maim niam no tej tub tej ntxhais niam no ces tsis hais tub hais ntxhais, tsis hais tub hais nyab, cov tub cov ntxhais xab maim niam no ces txawm li cas los yus yeej yuav tau siab ntev qhia. Peb yuav tau lawv los txog yam lawv tsis txawj los peb qhia lawv kuj ua, yam lawv tsis paub peb qhia lawv kuj ua, yam lawv ua tau los lawv kuj ua me ntsis lawm ces yeej zoo lawm xwb. Es peb mam mam coj mam mam qhia ces lawv yeej yuav ua tau mus xwb na, tsis tsim nyog tias lawv los txog ntua lawv yuav los khaws nkaus tau peb tes hauj lwm yam peb tsis tau qhia mas peb mam hlub peb mam nyiam na. Ces teb li no rau koj xwb yom. Ces kuv kuj yuav teb txog ntawm koj nqe lus koj hais tias niam muab xov tooj los thaij thaij tiam sis cov niag kwv tij twb tsis qhuas, es cov niag kwv tij cia cem cem tsis pub muab cov video tso es zaum no thiaj tsis muaj plhus muab coj los tso. Koj hais li ntawd no tab sis kuv teb rau koj hais tias qhov no tsis txhais tau hais tias yog koj zoo es kuv niam thiab kuv txiv lawv phem thiab kuv tus niam hluas phem es kuv cov txiv ntxawm lawv thiaj tsis pub tso na. Qhov no lawv pom tau tias koj yog ib leej niam tsev siab nqaim siab ti siab twm xeeb tsis txawj xav tsis txawj hlub txog koj tsev neeg, koj thiaj li muab koj tus tub lub neej rhuav lub neej dua. Ho koj yog ib leej niam koj tus txiv noj tsis xyuam koj, koj ua thwj koj lub siab nyiam siab xav xwb. Ces lawv pom tau tias koj tus txiv kuj yog ib tus txiv ua me ntsis hauj lwm teb chaws, ces cia lawv ho khuv leej txog nws, lawv ho saib txog nws, es lawv ho hlub txog nws, es lawv thiaj hais tias kom txhob muab cov video coj los tso ntxiv lawm no xwb na. Es koj nkag siab li ntawd na, tsis txhais tau tias yog koj zoo zoo es lawv tsis pub tso na, es kom koj nkag siab li ntawd na. Thiab koj kuj hais tau ib los ntxiv hais tias nyab yog tias tau tus nyab phem, tsis yog ib tug xwb, 10 tus los koj xa tau tag nrho no na. Ces kuv teb li no rau koj na yom, kev xa nyab mas yuav yog muaj nyiaj thiaj xa tau tiag na. Tiam sis yog koj twb khav tias koj tus txiv ces yog ib tug txiv muaj nyiaj, ib hlis 10 tawm ciam nyiaj, es nyab es koj yuav tau tsis hais ib tug, 10 tus koj twb xa no na, tsuav yog phem na. Ces luag twb hnov koj khav li ntawd lawm ces kuv hais rau koj hais tias yog cov yuav los yuav koj es lam los yuav xwb ces tej zaum lawv kuj yuav los, ho yog luag yuav los ua lub neej kom nyob muaj noj muaj haus, nyob muaj neej muaj tsav, tej zaum luag yuav ntshai, luag yuav tsis los. Vim yus yeej khav hais tias yus yeej muaj nyiaj xa txawm 10 leej los yus yeej xa tau tag nrho, ces lawv tsis xav raug xa na yom. Lawv tsis xav raug xa ces tej zaum lawv yuav tsis los thiab, ces koj yuav nrhiav nyab nyuaj zog, koj yuav tau nyab qeeb zog thiab na yom. Ces kuv hais li no rau koj, tej thaum koj hnov ces ntshe koj kuj yuav xav hais tias kuv twb txawj yug thiab es koj mam ntsia kuv, tiam sis kuv hais rau peb txhua leej txhua tus, kev niam tub pog nyab ces nws yeej muaj ib co tsis sib haum xeeb, kuj yog nyob rau ntawm tej nyab tsis mloog lus, tej nyab tsis nyiam niam pog, kuj yog hais tias cav ncauj los yog tias tsis ua noj ua haus, niam pog txiv yawg hais tsis tau, ces thiaj muaj teeb meem. Ho kuj ho muaj ib txhia niam pog txawm tej nyab twb ho ua hauj lwm, tej nyab twb coj zoo los nws tsis nyiam txog tus nyab, ces nws kuj tsis pom txog tus nyab txoj kev zoo, txoj kev ua noj ua haus. Ces txawm tus nyab ua npaum cas los zoo nkaus li nws yeej tsis pom nyiam, ces nws yeej tsis qhuas txog, ces kuj yog muaj teeb meem nyob rau ntawm txoj kev ua pog nyab. Ces peb ua neej nyob no, peb yeej sawv daws puav leej yug muaj tub muaj ntxhais, tiam sis peb kuj yuav ntsia txog hais tias tej niam tej txiv lawv xub ua neej, leej twg txawj huab hwm txog leej twg tej tub tej nyab, txawj qhuab qhia txog leej twg tej tub tej nyab, ces peb kuj yog mus kawm mus xyaum txog cov ntawd thiab xwb. Ho peb ho mus pom txog rau cov hais tias tsis txawj qhia tej tub tej nyab, tsis txawj huab hwm txog tej tub tej nyab ua neej, ces peb kuj tsis xyaum thiab xwb na. Ces kuv kuj tsuas yog lam muab tham xaus li no xwb, qhov no kuv kuj tsis tau chim, tsis tau hais tias tsis txaus siab es kuv thiaj yuav hais sob lus no kom hais tias rau koj rov qab tau hnov. Qhov no ces kuv kuj tsis yog xav li ntawd, tab sis yog koj ho hais txog kuv niam kuv txiv lawm es kuv thiaj lam los teb me ntsis li no xwb. Es txawm koj ho tau hnov los ho thim xav thiab xwb, ho kuv ho muab tham tau yog thiab tsis yog los nej tsoom phooj ywg cov hnov, cov saib cov mloog los ho zam lub txim pub rau kuv thiab xwb na.